Aijja 6 tarík Jun 2021, roibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. PDF adde Bormar zalem military dormiyanor mazé larái solodde héçe moredde military lac ókkolore, military ókkole ze durot more hé durot félai aiyédde iínoré sailé militaryr bútore ettefak nái de yián dehá zar en hoiyóre Bormar kessú siyasotdar ókkole boyan gorér. Bormar mamlar babute ASEAN or kuatar de sekretari Borma sófor goijjé de hítara Bormar လူမှုဝန်ထမ်း ကယ်ဆယ်ရေးနဲ့ ပြန်လည်နေရာချထားရေး ဝန်ကြီး buli hoiyóre hókumotor zimmadar asé de híba loi dol óiye de thaimot Rohingya musolmanoré repatriationor ham cúru gorí fare fán Borma de Bangladecor hókumotor uñsol zimmadar ókkolor boithok hoddinor bútore goríbar asé en hoiyóre boyan goijjé. National Unity Governmentor torfóttu Rohingya musolmanor mamlar babute elan goijjé de yiánoré sára duniyar mazé insanor hókolla ham goré de dhai ókkole beca beci estekbal goijjé. Irrawaddy Daing Cungkiyo buli hoiyóre thon asé de híyanor elekar Lesuwe buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé Bormar zalem military ókkol zaiyóre guli mari gota hailla 20 zon foijjonto bekusuri pablik ókkol mari féille. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsiror sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, har uggwá Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Kaya state or Dimosu buli hoiyóre thon asé de híyanor mazé pablikor torfóttun PDF buli hoiyóre military banai de, military adde Kayenir military miliyóre Bormar zalem militaryre Me macor 31 tarikor mazé larái salai de híbar mazé Bormar zalem military ókkol beca beci moijjé. Larái híbar mazé moijjé de military lac ókkolore military ye no nizagói, ze ze duror mazé moijjé hé duror mazé félai eri giyói. Iínoré sailé Bormar military dormiyanor mazé ettefak nái de yián dehá zar en hoiyóre Bormar kessú siyasotdar ókkole boyan gorér. Me macor 31 tarikor mazé PDF adde Bormar zalem military dormiyanor laráir mazé military ókkol moijjé de lacoré hondilla gorí félai eri giyói, onorá video wa sailé buzí faribá. ခွေးတွေ ခွေးတွေ ခွေးတစ်လောင်းပါ နှစ်လောင်းပါ ခွေးတွေ ကြည့်ထားပါ ဒီမှာရော ခွေးသုံးလောင်းပါ နားပါတယ် မ ဒီကောင်တွေ မင်းအောင်လှိုင်တပည့်တွေ မင်းအောင်လှိုင်သားတွေ ဒီမှာပါ မင်းအောင်လှိုင်ညီလေးတွေလား တပည့်တွေလားတော့မသိဘူး ရောက်တိုင်းကိုယ့်ဆီမှာတော့ ပိုက်ဆံတော့ပါကြပဲ အာ ဘာလဲ အိပ်နေတာလား ညီလေးက မှာပါ တပ်ရင်းကလည်းမသိ နိုင်လိုက်လား သားသမီးလည်း အေးဆေးမနေ ကောင်းတယ် ဟိုဘက်ပြေးသွားတယ်နဲ့ ငါထင်တာ မင်းအောင်လှိုင်ညီလေးတို့တွေ ကောင်းတယ် ခွေးလိုဝက်လိုပြေး မနိုင်ရင်ဗုံးနဲ့ချ ဒီမှာအေးဆေးလည်းမနေ ခင်ဗျားတို့ ကျွန်တော်တို့မလုပ်ချင်ပါဘူး ဒါပေမဲ့ မလုပ်ချင်ကြပါ ကျွန်တော်တို့ ကျွန်တော်တို့ငြိမ်းချမ်းရေးပဲလိုချင်တာ ကျွန်တော်ဘာမှမလိုချင်ဘူး ခုတော့လေ ခင်ဗျားတို့ဝင်လာမှတော့ ကျွန်တော်တို့လုပ်ရတာပေါ့ ဟိုရှေ့မှာရှိသေးတယ် အလောင်းတွေ ကဲ။ ကောင်း လာမယူသေးဘူး။ ကောင်း မသေမချင်း ပြေးနေတာလား။ သေပြီမလား။ အေးလေ သေပြီလေ ထပ်ပြေးနေတာ။ အေး ဒီနာဇီမုန်းတီးချက်တွေက အဲ့လိုပဲ။ Ehón Bormár mazé soledde mamalar babote ASEAN-or uggwá dháke sekretari Bormár mazé sófor goijjé. ASEAN-or uggwá dháke sekretari Bormár mazé sófor goijjé dé hítararé zedún niki taallukat asé dé manúic ókkol asé beggún loi dol óiyoré mocuwara goríbolla bóliyoré UN-oré mocuwara dibolla sára duniyar dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol loiyoré SAC-M buli hoiyóre tonzim bainné dé híba dé National Unity Government-e ASEAN-or uggwá dháke sekretariré aros goijjé. Kintu héndilla aros goilleyó ASEAN-or uggwá dháke sekretari Bormá sófor goijjé dé thaimor mazé Bormár military leader Min Aung Hlaing, Bormár foreign minister U Nra Maw Lwin, Bormár mazé zibá niki noiya Union Election Commission diyé híbar uggwá dháke PNLA niya cáthaiye wenji buli hoiyóre zibá niki rifuzi ókkolóre modot goríbolla buliyóre, rifuzi ókkolólla ham goríbolla buliyóre hókumotor zimmadar diyé hítarar loiyóre dol óiye. Lumu Wendeng Kese iyéne PNLA niya cáthaiye wenji hoóde híbar loi dol óiye dé thaimor mazé Bormár hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór sára loiyé dé Ruáingga musolman ókkolóre repatriation-or ham cúru gorí fari fán duni decór hókumotor uñsol dokkar zimmadar ókkolór boiçók uggwá hoddinor bútore boibar asé én hoiyóre híte boiyan goijjé. Ar ziín niki Bormár mazé duk fadde manúic ókkol asé héçe modot ogaira ókkol foóñsito daitte ejazot dibolla buliyóre hítar loi mocuwara goijjé. Zibá niki ASEAN-or torfóttun uggwá dháke sekretari delegation-or dhái aiccé híba NLD-r hókumotor zimmadar ókkol loi ar National Unity hókumotor zimmadar ókkol loi dola nóoiyo, hítarar loi honó kessú mocuwara nógoré. Iínoré sailé ASEAN-or torfóttun Bormár mamalar babote honó kessú ekkeda gorí faribó dé yián dehá nozar én hoiyóre National Unity Government-or torfóttu gota hailla boiyan goijjé. ASEAN-or delegation Bormát aiccé dé híbaye Bormár military Min Aung Hlaing-e ziín niki hotá ókkol hoiyé híin fúinne dé, ar Bormár military hókumotoré NLD adde military dormiyanor mazé mamala óiye dé yiánoré fáisala goríbar babote honó kessú pressure diyé dé yián dehá nozar én hoiyóre Bormár kessú siyasotdar ókkolé héndilla hoór. Ruáingga musolmanor mamalar babote National Unity Government-or torfóttun elannama neelaiyé dé yiánoré sára duniyar mazé insánor hókolla ham goré dé Thomas Andrews hoó dé híbaye becá-becí welcome goríyoré estekbal goijjé. Híba Twitter-or mazé leikké dé héçe National Unity Government-e 1982-r kanunoré cancel goríbou, zibá niki Bormár mazé ehón decóittar kaáth ókkol der híinoré ar dhoilla rasta loiyóre di zaibou. Ruáingga musolman ókkolór janor malor security-r guarantee diyóre hítararé wafes gosíbou dé yiánoré wada diyé. Ar Ruáinggar genocide-or case-oré ICC mazé bicar tulíbolla buliyóre ham gorí zaibou én hoiyóre National Unity Government-or torfóttun elan goijjé dé híanoré sára duniyat insánor hókolla ham goré dé Thomas Andrews hoó dé híbaye becá-becí cúkuriya adai goríyoré estekbal goijjé. Irabuddi Dhain Cungkiyo buli hoiyóre town asé dé híanor elakar mazé, Lesuwe buli hoiyóre fara asé dé híanor mazé gota hailla Junor 5 tarikot binna 8 baze PDF adde Bormár zalem military dormiyanor mazé lorai óiye dé híbar mazé Bormár zalem military ókkolé public-oré sai saiyóre guli maronor zoriya 20 zon foijjonto public moijjé én hoiyóre Reuters news-or mazé leikké. Lesuwe buli hoiyóre fara asé dé híanor kessú public ókkol PDF-or mazé golibolla toiyari gorédde héndilla andacár hóbor loiyóre military ókkol fara yíanor mazé goliyóre public ókkolóre zulum gorédde thaimor mazé PDF adde Bormár zalem military dormiyanor mazé lorai soillé. PDF adde Bormár zalem military dormiyanor lorai soillé dé híbar mazé Bormár zalem military ókkolé farar mazé public ókkolóre sai saiyóre guli mariyóre 20 zon foijjonto manúic mari félaiyé, aró becá-becí zohóm goijjé én hoiyóre zaga híanottú manúic ókkolé héndilla hoór. TMTV-r hóboróre cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá-becí cúkuriya. TMTV-r hóboróre saité mone goillé TMTV Rohingyas Daily News én hoiyóre YouTube adde Facebook-or page-or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolóre saité mone goillé TMTV channel-oré like goró, comment goró, share goró. Facebook page-oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntún fottí din házir ói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.